Anhte na marai ni yawng nat kau ya sai da. Anhte nta mung law nga sa na re. Prat tup nan grai shakut na, gap da nta ni yawng law nga sa na re. Mu ngut sai, mu ngut sai, ngai mi mai mu ngut sai. Nang myit n pyaw na ra ngu na dingsang n tsun ai. Dai lam ni na hkum myit taw sanu naw. Kaning wa chye di na ma? Ngai mung shakut gaw shakut nga ya. Na bungli ni hkan tam ai. Dai gaw wa tinang na, buga n re, shara nnan re ngai gaw, manu manang mung n nga. Dai hku, ni hte ni, lu ai bungli sha hkan tam mat galaw taw nga ai nga. Dai zawn e, u gaw na na gaw n kap nga law, ma ni na matu ma myit ra. Tsan ai sha de sa na ngu yang, lam jik kaw na hkawt, manu manang ni kaw na hkawt, dai mung n nga majaw, n chye di law, kanu e. Hkam na sa na matu nga yang mung, lam shabrai ni ma ra na rai nga, ya nang gaw gan lang na gumhpraw ma ra na rai nga. Pyi le, kaning n chye di ga, kaw na n chye la jang gaw, moi nang ngai hpe mali da ya ta hkaw, ngai zingda nga le, dai hpe dut la na, nang lam shabrai ni galaw, dai na, matut na ra gaw mung, dai hte jai lang mat na rai nga. Ya nang gumhpraw lu tam jang bai mari ya u le. Ndai nmu ga hpung hte nga le, ndai hpung. Hello. Apan re gaw, Amun re law, nang nang jan Amun le? I, Amun. I, nang le, hkra kaw na sat taw ta, i, n hkrum ai hpyi kana sai. I, Amun, tsun u, tsun u. Ya, nan nu wa ni yawng hpyen yen yen mat ai nga majaw le, gara hku kaning rai nga mata? Amun e, dai hku sha rai sai le, hpa n galaw law, ndai hku shani shagu mau taw nga law. Nan nu wa ni yawng hpyen yen gaw i? An nu wa ni yawng gaw n re, ya kawa gaw tura gumhpraw tam na nga na, hkawm mat ai. Ya ndai hpyen yen gaw an nu ni hkrai re. Aw, dai hku nga yang gaw, nan nu ni ngai kaw yu wa marit la? Ngai hte rau bungli jawm galaw ga, ngai mung ngai hkrai sha re ai, hpa n tsang ra ai, ngai kaw wa nga marit yaw. I, Amun e, ngai gaw moi na hte n bung sai yaw, moi na zawn n rai sai re lu, ngai gaw ya gaw ma hte hpa hte rai na. I, nang kaw yu wa yang mung, nang hpe grai shayak sha tsun byin na kun law, grai a kau mai law. Hpa n tsang ra law, manang jan e. Nan nu ni dai hpyen yen kaw, garen gari rai nga taw na malai gaw, nang ngai kaw yu wa marit, ngai Myitkyina kaw re, ngai hkrai sha re, nan nu ni hte rau nga yang pyi naw gaw alum ala rai, grai pyaw na rai nga ai, she yu wa marit, hpa n nga gam ra yaw ning. E law, Amun e, grai chyeju wa sai law, nang dai hku ngai hpe dai hku myit ya majaw. Mai Amun, ngai ma le ya hpa mung n chye galaw, dai hku rai na lam shamat taw law, ngai hpe dai hku lam naw madun la rit. Okay, okay, dai nga jang gaw rai sai. Ai, gara hku rai na, Ngai shana wa rit dai yaw. Mai sa, mai sa. Nga pyaw sai. Ya hte gaw, tsawmra gaw nga pyaw sai, shani shagu tsi sha taw rai yang gaw, i, tsawmra nga pyaw mat sai. Ga, nye hkau zau, nang hpe grai nan chyeju dum ai yaw. Na chyeju majaw she rai sai, nang she n hkye la yang gaw, ngai na sumsing mungdan gyaw law wa nga baw she rai sai. Ya nang hkye da majaw she an hkau rau sha bai hkrum rai na i, shaga lu ai jahta lu lam rai sai law. Na chyeju nan e, grai nan chyeju dum ai nang hpe. Dai hku mung n rai nga, Lauban wa e, Karai Kasang chyeju rai nga. Ngai mung dai shani wa maw de nnan du, gara kaw bungli shang na kun, myit ru taw nga na, Lauban wa de bai hkrum rai na. Ngai Lauban wa mung ngai hpe bungli jaw majaw, ya na zawn ngai mung bungli lu ga rai nga, ngai mung masan sa mat ai ga rai nga. Chyeju kaba sai law, ngai mahtang hte kau chyeju dum ai law, Lauban wa e. Le, dai mung gaw she rai goi. Bai na, na chyeju mung ngai kaw nga re nga jang gaw, ya magam bungli rau jawm galaw ai hta e, grau na awng dang wa hkra, i, ra mara ngai mung ya, jahkum ra hte jahkum, galaw ra hte galaw rai na, rau jawm awng dang hkra jawm shakut ga lai, i, nang mung tut na naw jawm shang lawm shakut ga lai. Lauban wa ma ngai ndai wa nga aten hta ra ai lam ni nga yang, ngai hpe n gam ai sha, shangun rit hpa n ra, ndai bungli wa ngai moi lai wa sai hkying ten hta mung galaw galaw ga ai, n galaw mung bai na mat rai na, ra rawng lam ni nga yang ma, tsun shadum la rit la. She mai goi. Ya nang, shani shat sha hkring sa wa n re ni? Oi, re ai, Lauban wa, shahkying mi shat sha hkring. E la, nang atsawm sha naw hkring la re na, shana daw bai, matut na bai bungli galaw na hku hkring ga ai. Mai le, mai le. Lauban wa ma naw hkring la leng kun naw ban la ra. E law, e law, mai sa, mai sa. Ya dang, Lauban. E law, e law, mai. I, Amun e, nang hpe yu yang gaw galoi mung grai tsawm ai, moi na hte raw sha naw rai taw i. Pan e, nang mung ma ni hte shaman chyeju grai hpring nga sai le. E law, shaman chyeju hpring ai gaw rai sai law. Rai timung, shawng lam na matu hpa lu hpa sha na hpe myit dat yang gaw, myit di chyip nga, hkrai myit lu rai sa. Rai timung, ya gaw gara hku rai rai, nang hpe kam na, nang de yu wa sai re ai majaw, ngai hpe hpa bungli rai timung, naw woi galaw rit yaw. Mai dik goi, mai dik goi, bungli ngu grai nga ai, nang she kam yang gaw mai dik. Ngai mung nang gaw alu na nta mung nga gaw nga ai she, alu na nta kaw mung sa nga lawm na zawn mung n rai. Anu mung moi na hte n bung sai le i, awa n nga mat ai hpang gaw, anu mung hpa bungli mung n chye galaw re nga yang gaw, ya ngai nang gaw tam na she, anu hpe ma bau ra ai rai sa. Ya, ga nang mung, myit lu ra lam chyu naw hkum shahta sa naw, rai sa naw, nang hkum myit sa naw, rai sa, rai sa. Nang hpe grai agam ai law, ngai na mayak kaw she nang hpe gang bang zawn rai taw law, Amun e. Rai timung ya, ngai bungli galaw jang gaw, anu ni, laga de san san nga mat na re yaw. Ya shaloi gaw naw hkam sharang ya rit yaw, Amun. Aga, nang mung jasam zawn zawn nga na me, hpa shada da she re ai ma, dai ram sha gaw ngai mung she chye na gaw e, hpa n ra, hpa n ra, hkum agam taw nga ngai hpe. E law, chyeju kaba dip sai law. Aw ya, apan nga sai le i? Nang na lam gaw amun tsun dan na, yawng chye da sai. Grai shakawn da. Apan na lam hkrai hkrai lu, ya san ya san hte lu. Nan nu ni amun nta kaw nga ai ulai mi nga yang na ra ai. Ngai nta langai mari shan da law. Dai gaw, jang sa nga mu le. Re apan, sa n ra. Dai gaw sa nga u re le. Dai gaw gaw, hpu wa gaw, shi nta grai law re mu e, apan dai wa sa nga, sep si hpa sa n ra, wang lung wang lang mai nga ai, anhte pa lagawn yang sa nga nga ai, hpa sa n ra. Nye lam gaw shi grai chye ga, ngai hpe mung hpaji lu jaw wa, ndai wa rai sa. Aw, nang gaw ngai hpe gaw n kam nga shangun na, apan hpe e jang gaw nga shangun na hku i? Apan gaw myit hkum num she re lu, myit hkum shut tam re lu. Dai hku n re law, amun mung, amyu mi bai myit la sai. Nang ya nang nga nta mung, ya bai ap kau na, ya apan ni hte rau sa nga mai le. Sa law, ngai machyi shalai na tsun ai she re law, ya ngai nga nta ma, dai ni na yawng jaw kau sai. E, Lauban wa e, apan yan nu ni a matu, yawng hpe grai shatsang na zawn byin taw sai law, grai akam sai wa re. Lauban gaw n rai shi law, ya she bungli ja loi mi lu da di, gumhpraw loi li lu jai la nngai. Gumhpraw n lu di law, nang num n lu di, ya du hkra nga taw nga. Anhte hpu wa maw, tsawra myit grai kaba ai hpe ma, kai, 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 lu ga, sha ga, kai, kai, adawt ga, kai, apan hkum agam ban na, kai lu, kai lu, anhte kalang kalang nga re lu. Kai, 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 ya. Ga, nan nu nhtin chyi, lawan di la nang jawng hpa hkrat wa sai. Jin sai law, jin sai, jin sai, de wa sai, de wa sai. Ga, daram ram byin me shakya taw nga ai. Grai tsawm sai, wa sha grai tsawm sai. Sa, sa, jawng sa ga. Ga, ni hkau zau. Dai mau nga le, hpa ni sumru taw. Lauban wa e, nta na ma yan nu ni, ndai laman a hkyep hkyep machyin a de nta htawt mat ai na, ngai hpe mung, lawan naw yu wa rit nga na, ngai ndai laman yu wa ra na zawn rai taw nga na, ngai mung gumhpraw mung n lu shagun ya rai na, kaning gaw rai nga sai kun ngu na, myit tsang myit ru taw nga na. Ga ya, nang dan nga wa i, ndai gaw mung nang lawm jang she bungli grai masan sa re wa, ya ja lung hkan mung du wa hkyen sai. Nlai, nang Myitkyina de wa na nga yang mung, galoi teng hkan yu wa na kun ta? Mai hpyi nang gaw ndai langai ya hkawng na lam hta lawan yu wa ra na zawn rai ta? Nlai, ngai hkau na mung mu ai hte maren, ngai kaw lu ai hte ja sha mung bai kashun katut. Rai timung, nang ahkyak ai re majaw gaw, wa lam jarit hpe sha gaw i, ngai hkau bai shakut nna, bai lajang la hku di ga ai, bai shakut dat na ai. Rai timung, nang wora kaw na na hkum nga pyi, ndai de nang bai lu lung wa hkra, shakut na she di ga, anhte ja lung hkan mung, grai ni wa sai re majaw, bungli grai awng dang hkyen sai. Mai, mai, mai ma ya, nta de lawan yu wa na, hku hta, ja lam bai hkum bai jahkrup la na, lu lung wa hkra bai ni. Nang n lung wa jang n mai re lu, nang ahkyak ai re lu, ya. Ai sa law, Lauban. Chyeju kaba sai law. Ai law, ai law, ai law. Wa. Ai, wa ta? Ndai nta mung kam wa sai. Ha? Anhte nan ta de wa saga, yaw yaw. Wa e, anhte nan nta de gaw, ya n mai wa shi wa. Tim ni mi gaw lu wa na rai nga, nau hkam shang u ya. Awa, anu le anhte ni Myitkyina du shaloi gaw na, la li na hpang yu hkan nang na me, ngu jang nta wa yang mung, sa poi grai mana me. Na nu de hku rai na sai? Ndai nta du ai ten kaw na nan rai sai. Wa kalang yang ai i, anu i, anang yu hpe she yu hpung ane sha wa ai. Nwa shat mu, nwa shat. Aw, nang mung du taw saga i? Ngai byet sha du wa. Ya nang grau na wa ai ma? Ngai grau na wa na kaba seng wa. Hkum saga gaw yu ngai yup yu kai pa. Ga, yawng gaw nye mara she rai sai. Jan na tam jan sam na, gumhpraw a majaw dinghku pyi bya na hku she rai nga sai. Ngai hkawm gaw n mai sai. Shan nu ni hte rau nga na, galaw ai bungli hpa rai tim, tam kadaw ra sai. Wa Karai Kasang e, nye dinghku hpe naw tsan dun na rit law. Ashaw, Nang mi nan zawn n san rawng ai, shakyak chyu shakyak nga ai, mi nan zawn. Nang de hpa sai nga ma, maju ji hkum sa drop taw, ngai nang rai sum hka shakyak ai, nang de hpa sai. Npu de si yu. Npu de tawn da lu gaw, hpa sai na ntsa tawn da lu. Kamo mahkawn she di she di. Shakya ung bai shakya hpa galaw taw ta, shawai n galaw ga ni grai galaw taw nga la. Ka, ka, sha shadu ma sai ne maw, dai nga naw sha shadu ta. Sha shadu shi ai. Nga mung kamsha, ya hkyi anu ai, sai kaw na mi sha na matu lat taw he e. Ngai dai nan nu nna dai akyang e sai ngai n ra gaw, kaning hkru rai na shinggan kaw chyu mari sha taw ta? Nta kaw nga ai gaw, nta kaw shadu sha ra le. Ya, gara hku rai taw, na nu ya bai n nga sai dai. Gara de le ma dai ta ya? Gumhpraw sa tam ai rai nga le. Kawa mung gumhpraw tam ai re le, ma nu gara hku tsun taw nga. Ya mung gumhpraw tam na wa re le. Awa tam ai gumhpraw law mung n law nga yang, anu gumhpraw tam ai anhte hpung mung atsawm kawm lu lang ai, atsawm kawm mung lu nga ai. Dai majaw ngai ma anu tsun tsun gumhpraw lu tam na matu atsawm kawm shakya di nga taw he re. Ma nu, nang gara hku tsun taw rai. Nang shaga taw na wa re yaw. Nang kawa hpe dai hku gara hku na ga chye htan wa le. Kanu kawa hpe hkungga la ra di u nga, n na ga i? Hpa na kawa hpe dai hku ga htan ai rai? Nanhte kawa hpe ga htan ai hku gaw, chyeju hkrup wa chye re. Kawa e na matu gaw hpa n ra ai. Nanhte, nanhte chyeju hkrup na sang na kawa tsun ai. Nanhte dai na nu gumhpraw jaw, hpung ni mari ya ai na, kawa hpe gaw dai hku tsun ra ta i? Kawa hpe dai hku ga htan ra sai ta i? Kawa hpe gaw n mai hkungga sai ta i? Nanhte hpe kawa tam jaw taw nga re le. Dai hku ga hkum dan. Nanhte grai ya kyang e galai shai wa sa lu. Nanhte galai shai u. Ya hpe kawa hpe dai hku ga htan na ban de mu. Nanhte grai galai shai wa sa lu ne. Aga, nang nga ni le garu kaji, hpa byin taw ma ta? Ya nang grau na wa ma? Ngai hpe grau na wa ngu hkum la san u. Ngai gumhpraw sa tam na wa le, hpa di na gumhpraw sa tam le. Na kasha ni ga grai htan wa sai nun, chyi, gara hku shi shaga da re. Kawa hpe mi ga htan taw nga ya. Nye kasha ni hpe ngai atsawm yu na, ngai atsawm akawm ra rawng ai lam n nga hkra galaw na ngai sharin shaga da re. Nang na kasha ni hpe dai hku akyang shaten taw nga. Kawa hpe hpa htan n nawn wa sai ya. Hpa byin ai ma? Nang hpa n tsun na yaw, nye kasha ni na lam ngai chye yaw, ngai chye, nye kasha yan na lam ngai chye, ngai sharin shaga na, nang hpa hkum shaga? Kasha yan htan sha she n re. Ma ya na zawn, seng kaw na sa mi na sha yaw. Nu baw sin na nu, hkring hka shin na na naw ip ta na yaw. Nga gawn. Anu gaw dai hpe kaw na shakya di hkaw masai gaw. Re ye, na nu ma grai lu wa mai. Aw, ra, hpa baw ngu na kun? Mana gaw apan ngai hpe hkungran poi sa ga nga di na shaga da majaw sa wa re lo. Oh, dai hpawt grai shakya di na, manang hte le mat nga, gara sa mung hpa mung bai n tsun da rai na. Yu, ngai kaw chye sai ndai num, dai hku she wang hkawm taw nga. Are nang n nga shaloi, ma ni hpaw gaw kabai da di na shi le mare chyu wang di na, htaw kaga la ni rau, dai hku nga hkawm ai re le, ngai pyi kai lang ting mu sai. Di na she, are nang ma asak naw ram ai majaw, kaga num bai la u le. Rat e, ya na zawn sa tsun shadum ai gaw, chyeju kaba. Rai timung, manghkang ai hpe atsawm n chye sha, grau na masha dinghku lam hpe atsawm n chye sha, ndai hku nau n tsun hkawm yang gaw kaja na re ngu shadu ai law. Dinghku langai ngu gaw, Karai Kasang gaw gap da ya dinghku re. Karai Kasang gaw gap da ya dinghku hpe masha gaw majoi n mai jahka ai gaw. Nye madu jan myit su wa hkra, nye kasha ni myit su wa hkra, nye dinghku ngwi pyaw wa hkra, ngai galoi mung shakut taw nga. Dinghku hten bya na matu ngai galoi mung n myit ai. Ya na zawn ma ai na shawng gaw, rat dai hku sa tsun yang gaw, n htuk na re ngu shadu law rat ai. Rai yang mung rai sai le, ngai gaw kaja na hku she wa tsun ai she re, rai ting, ya gaw ngai ma n rau sai, bai wa sa na re. Ya, hkra de bai hkawm hkyen ai wa, shat sha ga ngu sa shaga, sat shamai ni yawng shadu masai. Ngai htaw manang ni hte hkrum lam du tsun hkat ga sai, dai majaw n rau ai, nang wa ni sha mu. Ngu ai, nang dai ni sha gaw n hkawm yang n mai ai. Nang gaw jahkrat maga shat sha ten du yang dai hku ye mat mat ai. Shana maga mung shat sha ten bai n wa, nang gaw myit yu lu. Aw, nang gaw ngai le chyu le taw hpe sha mu taw i? Ngai hpa galaw hkawm ai, ngai gara gade ram ba hkawm gaw nang n mu i? Nang myit yu le, nang anu ni hpe ja gumhpraw n tam ya, shata gade rai sai rai. Taw ma ni gaw shani shagu lu ra, sha ra, bu ra, hkun ra le, ma ni yawng jawng hpaji tam ai aten re le, nang myit yu le. Ngai chye na la galaw ai. Rai timung, nta langai kaw rau nga na nta masha ni, shat rau jawm sha mung n nga mung hkrai na sai. Nang gaw dai hku ya na zawn n du mat. Gumhpraw hpe ju baw bang da gaw n mai lu. Aw, nang gaw ya ngai hpe gumhpraw hpe baw bang ai jan ngu tsun yu ga i? E, ngai gumhpraw hpe baw bang ai, e, rai sai, rai yang, ngai baw n bang n ga. Ya ra taw nga jang gumhpraw ni grau na la na rai. Nang she anu ni hpe ndai zawn re matsan ai prat kaw na n lu shalaw la nga gaw, ngai tam ra le, ngai hkawm ra sa ra le, kaning di na law? A kamsham lam hpe ngai chye law, kanu e. Rai timung, moi lai wa sai ahkying ten hta, anhte a mare buga hta nga ten hta, ngai mung shakut nna, nan nu ni hpe ngai bau maga wa rai ai. Ya ndai shara nnan hta, kam maga amyu jaw du wa ai. Ngai mung shakut taw sha ya, prat nnan hpe gawgap na matu ngai mung shakut taw sha. Jahkring ni ram sha gaw myit galu hkam shan ai, ngu tsun. Dinghku a ra lam hpe shada hpawng hpan jahkrup nna, Karai Kasang gaw akyu hpyi na mahtai tam ga, ngu na sha tsun yu re law. Ngai ma le i, kalang lang gaw le, hpa byin yang byin mat u ga ngu ngai ma myit ai rai sa. Ya nang tsun taw ai, kyu hpyi na, mahtai tam na chyu tsun taw ai. Nang shani shagu kyu chyu hpyi taw na, na ma tu hpa hpa bungli n galaw taw yang gaw, gara hku galaw na law, ja hku hkawng lamu de na hku hpe bak na hkrat wa na re i, nang myit yu le. Dai majaw ngai gaw gara hku rai rai ngai gaw sa ra na re. Nang ya ten na gara hku hkam sha na ngu chye na. Nang hpe myit gawp na ngu ngai chye na. Chye naw hkam sha na. Karai Kasang gaw anhte a dinghku a matu kajang ya na re ngu ga, rai timung. lu re. Grai n ra ai, ngai na na nsen ting kam na re yaw. Ngai le nau jam jau wa majaw le i, nye na myit masin gaw le, ngai madu wa lu ai ngu hpe pyi ngai malap kau grai na sai. Dai majaw, ngai gaw ya galaw ra majaw, ngai hkawm ra sa ra majaw, hkawm sa na hta re. Jan gaw na na nang myit yu sawn yu na na nang galaw sa. Ngai gaw sa sai. Ngai hkra wa di na kun? Wa Karai Kasang e, lam law she madun la rit law. Ai, wa ri law gaw. Ai, ma, ma, ka. Ka la. Malut, malut, malut. Azan nu zan malut. Hte de do, ya hte. Hkying mi hkring la na she bai galaw. Dai ni wa jan wa bai jan na. Nang hpe, nang hpe tsun na ga nga law, hkau e. Oh. Tsin-yawng ma bai n htuk re. Tsin-yawng ma n mai sai law. Ah, baw wa ta, tsun na ga. Myit gaw hpa gun tawn ya. Ngai ma, dai wa sai ten hta, nanhte a dinghku zawn ngai ma hkam sha wa sai. Nanhte a dinghku hpe ngai shang shayu ya gaw n rai. Dai majaw, nang hpe shadum ai ga re ai law. Na madu jan hpe ya woi hkawm taw nga ni gaw, masha kaja n rai. Ra, hkau nang hpe hpa agam n ra nang, dai lam hte seng na nang, ya nye madu jan hte seng na nang, hpa ni na da da, hpa ni mu da da, naw tsun dan yu hpa n ra. E, shara lahkawng masum ram gaw ngai na madu jan hte mu hkrup ai. Ngai ma nau gaw n chye law. Hkau hpu tai, nang ya na zawn ngai hpe shadum ai hpe ngai grai chyeju kaba law. Ngai mung kalang marang, nye madu jan na majaw grai myit ru law. Makau kabyin ni maw amyu myu nga tsun wa na. Kaning gaw di ra na ngai mung n chye sa law. Atsawm shadum la ra sai. Ga, ngai hkri e, nang gaw ja gumhpraw mung atsawm n chye tam nga gaw, dai ni du hkra nan nu wa ni nye kasha ma pan tam ai, ngai kanu kaw na hkaw nye kasha ma pan tam ai hta sha taw nga le. Nang ja gumhpraw chye tam ai i, yu, ngai kani hpe nang dai ni du hkra, kumhpa hpa ngu, matsing matsat kumhpa hku na nang hpa jaw ga rai, gai tsun yu. Re gaw re law, ani e, shi dinghku a matu gumhpraw tam taw ngu hpe gaw ngai chye na ai. Rai timung, ya shi galaw taw bungli ni, shi kanawn taw masha ni gaw masha kaja n re nga na, makau kabyin na ni yawng grai tsun wa majaw re law, ani e. E, nang masha ni na ga sha kam taw, htingbu htingbyen ni ngu gaw, tinang na myit hkyi hpe n mu ai, manang na myit hkyi hpe sha mu ai ni re. Dai majaw na, tinang kaja hku nga di, manang ni gaw n kaja hku sha tsun na re le. Nang dai hpe kam taw, nang shut na, nang grai shut mat na, nang ma pan hpe hpa mara n mai shagun ai lu, ma pan gaw nan wa ni hpe mung atsawm akawm yu ai, ngai kanu hpe mung atsawm akawm yu, dai majaw ma pan hpe hpa mara n mai shagun ai, chye, nang masha ni na ga hpe hkum sa madat, ngai kani hpe dai hku hkum sa tsun. Nye kasha ma pan jaw ai, hpa rai tim? E law, ani, ngai gaw n byin ging ai, n byin u ga, ngu na, ani hku na tau hkrau na shadum ya na hpe ra ai rai nga. Rai timung, ani nan dai hku bai tsun ai mung, ngai mung hpa tsun na, n nga sai. E le, hpa n tsun ra le, nang madu jan myit su taw ai le, nang she manang ni na ga hpe kam na ya ngai kani hpe sa tsun taw n ni? Nan wa ni atsawm akawm nga, ma ni hpe atsawm akawm yu na nang n tau alum alang nga u le, hpa sa tsun taw ra ma? Dai hku ngai gaw, ani e ngai ma naw wa na, nta gaw mung ma yan naw, naw rem jaw. E, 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 wa su, wa su, ma ni hpe atsawm yu ya. Shi gaw hpa n chye galaw lu rai na, nye kasha hpe bai sa tsun taw lu, gai mau ra. Ga, wa sha, shani tup yup taw ai dang, hpa byin ai ta? Hpu na bawm chyi wa. Hpu sin na bawm chyi ta o? Aga, hkum ni mung grai kahtet nga le, wa sha. Ga, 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 n mai, n mai, hkum hkut ga, wa hkum hkut ya na, yaw. Nai. Ga, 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 hkum hkut. Wa, ngai ma kan ge machyi. Ga, ya nang kan bai machyi sai i. Ga, dai majaw tsun sai dai, na nu. Shap mai ngai mung shinggan kaw na ju sha mari sha, Miwa muk ni mari sha rai majaw ya kan machyi sai gaw. Ya hkra hkra hkan wa machyi ta, wa sha e. Kan htum pa de manai di kai machyi. Ha? Kan htum pa de? Anu nang hkra sa gaw man ai? Ndai shata sa wa sa wa, chyi sha sa. Wa sha e, nanhte nu masha ni gaw ndai sa ai ten hta grai sadi ra ai rai nme, hkri hpa ni majoi n mai sha ai, hka shin sadi ra ai, baw hkrut sadi ra ai, dai sai ge mat na, machyi ai rai nga. Dai, awa, ngai hpe si gaw woi sa, anu jaw da ai gaw lam hkaw da gumhpraw ngai wa nga, dai hte sa ga wa. Anu e, nang hpe si gaw woi sa na manu sha gaw wa wa nga ai wa. Dai na nu jaw da hpe gaw, nang sha ning hkawm taw nna ai. Ya awa nang, kanau hpe hkum hkut ya ngu yang, si gaw woi sa na yaw. Nai dan ya gaw du. Ka byin num du na jahkring sa hkring taw sa. Manu! Kanau hpe tsun mi nan ta nga taw ya. Shinggan hkum de re taw. Dai lamu si lam jen na hkum ni sha. Oh. Hkau sau e, nan wa ni ma yan n hkam kaja nga na lu majaw, sara num an sa kawa na rai ga law. Re re ya hte le mi hkawm yan nan machyi mat na la, si gawk sa madun re kaw na chyawm, ya chyawm e, mai sai ga rai nga. Ya hte kaw na sa na ngu yang, azau ya hte gaw, buga hpung gaw mung bungli grai law ai i, anhte hpung kawmati ni, ma yan nau n hkam kaja ai nga shiga na hte sa kawan na hku rai sai, dai ni she lu sa hku rai nga, grai agam sai. Ma yan machyi makaw hkrum ai dan ja gumhpraw mung grai ma sa re, ndai ma yan nau hpe lama ma sha pyi mari jaw na matu yaw, buga hpung kaw na sa galu ai rai sai. Mai sa, mai sa, chyeju pa, chyeju pa sa lu sha. Aw, azau, ya na bat nawku program kaw le, kahti galai hti na matu bang da yaw. Aw, mai ai, mai ai law, mai sa. Yang gaw azau ma shinggan pru na nga yang gaw, sayan du hpyi da ya na. Amen. Sorry, sorry, ani. Nan nu wa ni gaw ya hte kaw na sa kawan na ngu n lu sa. Ya, nye kashu yan gaw atsawm hkam kaja sai i? Grai seng wa sai, ya chyawm grai hkam kaja sai. Ya ani, nang hpe lama mi tsun yu na. Ya hte ani nang hpe yu n-gun n lu na, tsun kau dat ai ga ni hpe myit hta hkum bang ga yaw. Ani ma dai hkrai myit na ya hte gaw myit n pyaw taw na le, dai majaw dai mung tsun let ngu na, sa wa. Hpan ra gaw ni, ani ni gaw anhte hpe dum jahprang ra ten hta wa, tsun ra le i. Ani dum jahprang tinang ngai mung grai dum hprang ai lam ni grai nga, myit kaw hpa n nga na, hpan ra ga. E law, e law, nang dai hku nga ma ani myit pyaw sai le. Hka ya, dai ni ma pan hpe n mu nga le, kra sa mi. Ha? Ma pan a ni nta sa nga taw n re? Lahkawng ya rai sai nta n mu a? Hpung di matut timung n lang ai na, ngai wa ni nta sa nga taw e satu lu. Chyu law, nta hte mung n du wa, ma anhte kra de hkawm mat ai kun law. Manang ni gaw wa re kun? Hpa mung n tsun da law, dai hku rai na, shinggan pru ma ma ai na. Manau, ai manau, ma ni hpe nta ni ma ai. Kadai ni ma, kra gaw ni ma, ma, ani, ma, kra, kadai kra ni. Nau hpa ni, nau hpa ni. Ngai lu hkra wa na re, ngai hpe naw matsan dum mi. Ngai gaw mahkawn mung n re. Nye kasha ni hpe mung naw matsan dum ai gaw, ngai hpyi na la la. Ni e, apa, nang, anhte tsun na, yaw, atsawm madat law na. Nang anhte tsun ai madat sai nga jang, na kasha ma nang ma hpa n byin ai, chye nai? Ye, u adu ai hte nang gumhpraw lu na, gumhpraw lu yang, nang dan ma mai shangun na, chye, nang anhte tsun ai ga madat law. Gumhpraw mung n ra law. Nye sha ni hte mung n lu hka, nye sha ni hte tsan ai sha gara hte mung n lu sa, na chye na ya. Nye, ayo, nang hpe anhte ra mara yawng galaw ya, nang byin mayu yawng galaw ya ngu, machyoi nye gaw, nang hpe anhte arang bang da ai ma, chye, ye. Bai wa na law, dai gumhpraw bai wa na. Nang rai nna atsawm tsun taw le, nang n chye na le, ye? Ha? Atsawm tsun yang n chye na ai? Ha? Atsawm tsun yang n chye na gaw nang si mi wa ai, ye? Ha? Ga prat ndai wa, jun damya masu magaw law ai hte, yak sai, yak sai. E, naw ai, bai naw machyi e. Chyawm gaw, chyi mi sumai wa su na. Naw ai, ngai na majaw re law. Dai hkra mung rai law, bai naw e. Karai Kasang na chyeju hte grai n kaba, ana grai n sawng ai. Karai Kasang na chyeju rai nga law. N pyaw n rai sa. Awa, wa gaw manan lu nga, wa hpe hkum mi na da. Wa hte hkrum yu. Ya sa wa na madat ya. E law. Nang kaw nan tam na nan du wa rai sai. Na nta tam tam ai wa, baw she sin, wora langai kaw htawt san, dai langai kaw htawt san ai na she, tsamri mara nang hte tam du wa ai ga rai nga ai. Anu wa ni, ta htawt, ta htawt ai na. Oh, laban lam dai, ya, ni ni tau chan. Oh, hpa kasha ta? Lahpai kasha, seng ban. Oh, lahpai kasha nga jang gaw, an nau rai nga le. Hpu ba ngu rit gaw, ya. Ya, wora gaw. Magam, a kaja kaba mi kaning nga ta? Seng Myat. Seng Myat, lai hkrak sai, lai hkrak sai. Sa ta, sa ta. Aya, ndai gaw. Kaja ni kaba mat. Sa ba mu, ya. Ma, ndai gaw, nan nau ni. Lang ai sa. Ban wai. Ndai laman hta gaw, anu wa ni ging kya ai ngu na kun. Dinghku hta mung amyu myu byin na, ngai mung ya hte hkala kaba kaji mi hkrum ai. Hkum ngu n pyaw rai taw nga. Ngai hkau wa yawng na sai. Ya ngai hkau dai ni du wa lam gaw, i, ya hte ngai hkau ja ai, i, grai shakut da ai gaw, nang grai shakut da hkang le, ja mung awng mat rai di. Ya nang machyi nga ai, nanu wa ni ra ai kaw sha pyi, n law dim le, dai sha pyi jai lang u ga, ngu na le, ndai hpe wa kumhpa ai lam re ai ngu le i, ndai ma hkap la na hpe di ga le. Ndai hpe. Rai taw ai i. Ra ai kaw le, law gaw n law ai, jai lang na hpe di ga. Hpan wai. Gara hku tsun na ban chye sai law, Lauban ngai grai chyeju kaba sai law, ya hkak taw ten hta ngai hku hkrum la ngu Karai Kasang chyeju na ni, chyeju kaba. Ya, ndai nta gaw, jinghku nta i? Nang, shi nu nta rai nga, kani. Oh, kani nta i? Ndai hku ngu ai, ngai hkau myit da. Ya, ni hkau mung, ni a asak i hpe e hkye da re hpe, grai chyeju dum ai, galoi ma ni myit kaw rawng ai, ni a chyeju madu nan ni yaw, ngai hkau gaw. Ndai ya kawa nhtoi mung du wa sai re majaw le, ni hkau hpe asak hkye da ai, kumhpa masat masa hku mung rai u ga, ngu nna ngai na wang hpe e, nan nu wa ni hpe nga shangun mayu na, wang langai kumhpa ga ngu na le, wang langai kumhpa jaw mayu ai, dai hpe ngai hkau nan nu wa ni gaw hkap la na hku di ga le. Yaw. Ga, Lauban ngai gara hku tsun na wa n chye sai law, ja wa chyeju dum ai, chyeju dum. Lauban wa hte Karai Kasang jahkrum ya ai ngu gaw, laklai shaman chyeju nan de sai law, Lauban wa e nga lu majaw grai kabu sai. Rai nga, laksan Karai Kasang a chyeju nan rai sai, an hkau hkrum ai gaw. Ya, ni a asak hpe ngai hkau zau gaw, hkye la ai zawn, ngai mung, ngai hkau wa i, jam jau nga ai ten hta dang di ram le, shada da langai hte langai karum hkat ai lam hku rai sai ga rai nga. Chyeju kaba sai, Karai Kasang kaw na shaman ya. Mai sa, mai sa, mai sa, an hkau ni rau mai sa. Mai, grai chyeju kaba sai law, anu ni. Nga na nta n lu na, htawt de htawt, nang de htawt, grai jam jau. Ya wa, nga na nta n lu sai na, dang tsun hkra chyeju dum ai law, grai chyeju dum ai. Karai Kasang gaw shaman ya u ga. Ai la, ai la, ai la, Karai Kasang shaman ya na re. Dai ni na, kawa nhtoi masat laban nawku daw jau ai lam hpe e, anhte kanu num ni hte ramma ni hku na woi awn nawku daw jau taw nga hku re. Ya aten hta e, anhte a tsawra hkungga ai salang Maran Sau Awn jan, Lahpai Seng Pan hku na me e, shi a dinghku mabyin hpe e, sakse hkam ya na aten re law, chyeju kaba sai. Yawng mi ngwi pyaw ai shani nhtoi rai u ga law, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni, mungkan ting a kawa nhtoi masat laban hta e, ngai hku na e, anu ni a tsawra dik ai kawa, nye a tsawra dik ai ningrum ningtau wa a lam hpe e, sakse hkam yu ga ai law. Anu ni a kawa gaw, anu ni a ntsa e shadawn lu ai tsawra myit hte tsawra let galoi mung, anu ni hpe e yu lanu lahku lam woi nga ai wa re. Shi a asak hpe e n tsang ai sha, ngai hpe e n hkru ai ni a lata kaw na e hkye la ai, nye a aprat hpe mung hkye la ai re. Ngai dinghku num kanu wa, ja gumhpraw hpang hkan let myit shadang hkawm ai aten ladaw ni sha rai timung, ma yan lang ni hpe e ra rawng ai lam n nga hkra, yu gawn lajang ai, makam masham hte rau ma yan hpawng hpe woi awn ai, mungga hte maren sha, ma ni hpe sharin achyin let, ma ni hpe atsawm sha woi awn lu ai kawa langai hku rai ai lam hpe tsun yu ga ai law. Anu wa ni a dinghku dumbru dumbra rai na, hten za mat na kaw na, shi a makam a majaw bai sharai lu let e, dai ni ngai mung, ndai zawn e, nu wa ni a man hta e tsap lu ai, Karai Kasang a sakse hpe hkam lu ai re lam hpe mung tsun yu ga ai law. Dai majaw, anu ni hpe e, grai kaja ai kawa hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai law. Dai ni, ngwi pyaw ai kawa nhtoi masat laban hta mung, mungkan ting na kawa ni yawng mung, tinang a kun dinghku hpe, tinang a kashu kasha ni hpe e tsawra let, tinang a dinghku hpe e Karai Kasang a mungga hte maren, galu kaba lam de woi awn lu mu ga, ndai shara kaw na kyu hpyi ya let e, ga hkum dim ga ai law, grai chyeju kaba sai. Shadawn lu wa taw mi, anau ni a tsawra dik ai chyinghkai wa, anau ni hpe tsawra let wa maga, yakhak jam jau hkrum nga rai tim, Karai mungga hte kyu hpyi ai lam mung n chye, lu na hpun na n tang ra hka, lu na sha na mung wa tam jaw ya, prat a mawru adawt wa ai ten hta, hkam jan lu na atsam u, Wa n-gun jaw ya. Myit n su dik ai an nau ni chye myit ai. Tsawra myit madun let Wa sharin achyin ya sai. Wa a hkraw hta gade gaw n lu tim n su sai. Karai mungga hte sha lam ngwi chye ai. Hpa lam hta mung tsawra myit ni hte sha, gara raw ya chye ai Wa a tsawra myit ni wa, kasi la mai ai Wa a tsawra myit dai. Shadaw n lu ai Wa a tsawra myit nan rai. Tsawra myit hpring ai chyinghkai Wa re law, an nau ni Wa hpe chyeju dum dik ai yaw.